Sisuloome ABC vestlussarja kohtumisele. Miks on sinu autentne hääl AI ajastul olulisem kui kunagi varem? Mina olen copywriter ja koolitaja Laura Hallaste ja ma aitan luua selge sõnumiga tekste, mis kõnetavad kliente ja toovad tulemusi. Ja mul on väga hea meel, et minuga täna siin on Triin Rannas. Triin on AI entusiast ja hobikirjutaja ja ta on nüüd viimased aastad pühendunud sellele, et põhjalikult uurida erinevaid AI tööriistu ja mõista, et kus need päriselt aitavad ja kus mitte. Ja ta usub, et AI muudab töö kiiremaks ja tõhusamaks, aga hea tekst sünnib inimese enda loominguna. Ja küsimus ei ole selles, kas AI-d kasutada või mitte, aga et on oluline õppida tehisaru siis kasutama nii, et sinu enda hääl jääks alles. Tere tulemast, Triin! Tere, Laura! Aitäh kutsumast, mul on väga hea meel siin täna olla. Ja samad sõnad, et see on niivõrd põnev ja intrigeeriv teema ja nii palju on iga päev uut AI teemadel, et tegelikult ma usun, et isegi neil, kes on spetsialistid, on kohati raske selles orienteeruda, rääkimata tavainimesel. Ja seetõttu mul on hea meel, et kõik on siia täna tulnud, et me saamegi seda teemat natuke avada, natuke lahata, et mida siis kasutada, mida mitte ja kuidas sisuloomes siis AI-d kasutada. Ja enne kui me läheme siis tänase teema juurde nüüd lähemalt, et siis ka mõned korralduslikud teemad siis, et kui sa seda kuulad, ütle ka meile tere, ütle tšau ja ütle mulle siis, et milline sinu suhe siis tehisaru AI tööriistadega on, et ja mille jaoks sa kõige rohkem kasutad, et oleks väga huvitav teada, et pane siis siia Zoomis chati või Facebookis kommenteeri siis laivi alla ja kui sa ka järgi vaatad, igal juhul võid kirjutada ja kommenteerida, et hea meelega vaatan ka tagantjärgi ja vastan kommentaaridele, küsimustele. Ja kui sul täna on siin küsimusi, pane siis hashtag küsimus ja enda küsimus ja siis me Triinuga siis lõpus vastame nendele küsimustele, et võid jooksvalt neid panna ja lõpus siis korjame küsimused kokku ja vastame nendele küsimustele. Aga ma arvan, et hakkame siis peale. Esimene küsimus on siis Triinule olekski siis see, et kuidas sa üldse ai teemade juurde jõudsid ja mis sind selle teema juures kõige rohkem köidab? No ma jõudsin üsna niimoodi mänguliselt, et minu jaoks oli AI alguses selline tore mänguasi, mida virtuaalassistentide kogukonna kaudu tutvustati ja esialgu ma siis tegin selliseid toredaid naljapilte ja siis avastasin, et sellega saab teksti genereerida ja õppisin endale need esimesed esimeste assistentide tegemise ja hakkasin sealt selliseid järjest paremaid tulemusi saama ja kuidagi nii ta läks. Ja siis ühel hetkel ma jõudsin selliste põnevamate ja tehnilisemate asjade juurde, mis päriselt aega säästavad, igasugused automatsioonid, töövood, vibe koodimine. Et sellest naljapiltide genereerimise faasist ma liikusin päris ruttu edasi ja ega ma ei soovita sinna kellelgi teisel ka väga pikalt kinni jääda. Selge. Ja et tegelikult tõesti öeldakse isegi nende naljapiltide puhul, et see nagu raiskab meie ressursse, et kui palju peaks neid naljapilte tegema, võib-olla jah, mõningal juhul on see nagu õigustatud, aga lihtsalt nagu huvi pärast teha igasuguseid naljapilte, mida sa ei kasuta. Et see on nagu natukene jah, selline, mis on jah, ma ise olen natukene keskkonnast hooliv inimene, et siis selles suhtes jah, iga selline küsimus või tegevus, mis sa teed, et kulutab ju ka meie ressursse, et selles suhtes see on hea nagu selline tähelepanek. No mis ei tähenda, et seda üldse ei võiks teha, aga seda tasuks teha siis nagu mõistlikult. Aga et kui me räägime nüüd siis sisuloomes ai kasutamisest, et mida see nüüd sinu jaoks tähendab, et mainisid juba, et piltide loomiseks saab kasutada, noh, kas just naljapiltide, aga ka tõsisemate piltide loomiseks, eks ole.
seda saab kasutada siis taustauuringute jaoks, toimetamise jaoks, turundustekstide enda kirjutamise jaoks ja kasvõi pealkirja ideede genereerimiseks, et kui mõned valdkonnad nimetada, et kas ma jätsin võib-olla midagi mainimata olulist või, et aga mida sinu jaoks tähendab siis ai kasutamine sisuloomes? no minu jaoks ai ongi selline abivahend ja mõttepartner, et mina kasutan teda siis kõikvõimalikuks infootsinguks, materjali otsinguks, materjali analüüsiks. Deep research funktsioon on hästi kasulik või kasvõi see, et mis teemadel keegi on kirjutanud, millist laadi kirjutised on edukad olnud, siis igasugune allika faktikontroll, seda siin sai, eks ole, nimetatud juba, aga ka näiteks mõtete põrgatamine, igasugused arutelud, analüüs, miks mitte vaidlemine, vastuargumentide otsimine, siis sa mainisid neid visuaale, mina ise ai-ga visuaale eriti ei loo, küll Cloudil on nüüd uus funktsioon, mida kiidetakse just erinevate slaidide ja visuaalse materjali loomise abivahendina hästi kõrgelt, seda ma ei ole ise veel läbi katsetanud. aga Mhm. noh, grammatika kontroll näiteks. Ja päris palju häid kasutusi on ju, et tihtipeale mõeldakse, et lihtsalt ainult tekstiloomeks, aga kõik väga muud olulised asjad nagu taustauuringud, faktide kontroll. jah, et sellised väga olulised asjad sa tõesti nimetasid, mille jaoks siis saab kasutada, mis puudutab ka siis sellist turundust ja sisuloomet. aga ütle mulle, et mille jaoks on sinu arust kõige rohkem nagu abi ai-st, mis puudutab sisuloome töid just, et mis sa tunned või arvad ise, et praegusel hetkel on kõige nagu selline väärtuslikum? minu jaoks kõige väärtuslikum ongi selline ai kui arutelupartner, kellega noh, see on hästi ülekasutatud väljend, aga põrgatada mõtteid, vahetada ideid, siis noh, juba nimetatud infootsing, faktikontroll, allikakontroll, et ai toetab kõiki neid kõrvaltegevusi, mida on vaja ise selle teksti kirjutamiseks. et noh, et kui nüüd rääkida täpsemalt, et siis allika ja faktikontrolli jaoks näiteks Perplexity, siis noh, arutelu jaoks ma üldiselt olen siiani eelistanud chat GPT-d, aga viimasel ajal on Claude andnud päris häid vastuseid ja tulemust, et põhiline ongi just see arutelu ja analüüsi pool. ja nõustun, et eriti kui oled mikro- ja väikeettevõtja, et kellega sul on rääkida, et sa ei saa tüüdata enda pereliikmeid ära või sõpru, on ju, noh, loomulikult tore, kui on ka teisi ettevõtjaid, kellega suhelda, aga et noh, et selline esmane mõtete põrgatamine on minu arust ka väga kasulik, on tööriist on ai mõtete põrgatamiseks, ideede genereerimiseks. aga vahepeal nagu muidugi arutletakse selle üle, et ai kipub kõigega nagu nõustuma, mis sa ütled, et kas sa oled pannud näiteks chat-GPT-s sellise nagu skeptilise selle funktsiooni sisse või kuidas sa, kas sa ei tunne, et ta liiga nõustub sinu ideedega või proovib kõiges nagu meele järgi olla? ja see on väga hea point. Üldiselt iga keelemudel vastab sulle täpselt nii, nagu sa oled teda õpetanud, mis tähendab seda, et sa pead ennast talle võimalikult põhjalikult kirjeldama. et ta, kui tal ei ole sinu kohta täpset infot, siis ta hakkab eeldama ja noh, ta eeldab sellise, ütleme, keskmise inimese põhjal, mida keskmine inimene tahab, ikka sellist takkakiitmist. aga
minul on seadistatud kõik need keelemudelid, mida ma kasutan selliselt, et seal on info selle kohta, esiteks, kes ma olen, mida ma teen, mis on minu pooleliolevad projektid, mis on minu tehtud tööd, millised on minu sellised lõksud ja mõttemustrid, millises stiilis vastust ma tahan. näiteks mul on väga konkreetselt välja kirjutatud, et arutle minuga, vaidle mulle vastu, paku alternatiivseid seisukohti, ära ole kohe nõus. kui ma esitan mingeid kahtlasi väiteid, siis argumenteeri. et seda kõike saab ise seadistustes paika panna ja seda tulebki teha. aga huvitav asi on see, et mul on näiteks ChatGPT-s ja Claudes sarnased seadistused. et Claudes on funktsioon, millega sa saad oma ChatGPT mälu ja seadistused automaatselt üle tõmmata ja sellest hoolimata nad annavad mulle erinevaid vastuseid ja nii-öelda räägivad minuga, nagu nad oleksid erinevad isiksused. et see on hästi huvitav ja seda annab teinekord niimoodi põnevalt ära kasutada. jah, et sul on nagu mitu erinevat vestluspartnerit, et erinevad kas aknad või erinevad siis mudelid lausa, et see on jah, päris põnev asi, mida katsetada. ja mulle meeldis ka see mõte, et sa ütlesid, et sa oled öelnud, et mis on sinu lõksud ja mõttemustrid, noh, see on küll huvitav asi, noh, mida ma ise ei ole ette andnud talle. et tõesti, et ta sind paremini tunneks, et miks mitte ka kõike seda nagu ette sööta, et just saada nagu paremat vestluspartnerit endale. ja lisaks sellele saad sa panna oma enda kirjutatud tekstid, mille põhjal ta siis või keelemudel annab sulle siis need tulemused, teeb analüüsi sinu enda stiilile, see on, sa võid endale ehitada, ütleme, spetsiaalse assistendi või projekti, et neid võimalusi, kuidas saada ai käest selline endale sobivas stiilis ja toonis vastus kätte, neid on päris palju. jaa, just. ja aga no muidugi nüüd on ka nii populaarne siis ai kasutamine siis tekstide tegemiseks, eriti turundustekstide jaoks. ja tegelikult mida rohkem inimesi kasutab seda ai-d tekstide tegemiseks, seda rohkem ka inimesed ise tunnevad ära, kui on ai-ga kirjutatud tekst. ja sellega ongi siis see, et mis sa arvad, et kas see ongi siis uus normaalsus või mis emotsioone see tekitab sinus, et kui sa tunned siis selle tehisaruga loodud teksti ära kuskil sotsiaalmeedias, maadlemislehel, uudiskirjas, kus iganes sa seda näed? no minul isiklikult esimene reaktsioon, ütleme, kui ma näen nagu ilmselgelt ai kirjutatud teksti, minu esimene reaktsioon on see, et ega ma ei viitsi seda lugeda. et noh, sest nagu milleks, mul on täpselt samasugune juurdepääs sellele keelemudelile, ma võin ise neid tekste genereerida, ütle mulle teema ja ma lasen oma mudelil selle jutu genereerida, et see on, noh, ma ei tea, ma ei taha seda lugeda. et et üldiselt jah, selles ai genereeritud tekstis on sellised hästi-hästi tüüpilised lausemustrid ja konstruktsioonid ja sõnavara ja tüüpiline selline rütm ja struktuur, millest jääb selline mulje, et need on nagu ühe ja sama inimese kirjutatud, aga kui ma loen teksti, ma tahaks sealt lugeda selle kirjutava inimese enda mõtteid, ma tahaks, et seal tekstis oleks nagu tema panust, tema isiksust, see on see, mida ai anda ei saa.
et nii palju jah, siis nendest emotsioonidest ja sellest on viimasel ajal päris palju juttu olnud. Et mul on tunne, et sedasama, mis mina, hakkavad märkama noh, üsna paljud inimesed. ja ma olen nõus, et võib-olla kui kunagi oli see, et nagu kui usaldati enda sotsiaalmeedia haldus kellelegi haldurile, et siis tihtipeale nagu oli see, et on inimene kaotanud enda hääle, et on aru saada, et ta ei kirjuta seda ise ja praegu ka mõnikord on see, et mõne tuntud inimese sotsiaalmeediakonto puhul räägitakse, et jah, tema vist ise seda ei tee, sest ta on nii äratuntavalt teine hääl kui see, kui ta muidu räägib, onju. Siis nüüd on nagu see oht, et sa annadki usaldada oma hääle ai-le ja siis kaob see võib-olla see personaalsus. No mis ei tähenda muidugi seda, et ei tohiks üldse kasutada, et ma tean, minu klientide seas on ka neid, kes ise on nagu kirjutamises nagu väga viletsad, et nad ongi sellised, neil on teised tugevused, ütleme nii, et siis nad saavad vähemalt mingi miinimumasja tehtud, muidu neil jääks üldse turundus tegemata. Aga et kui sa oled selline, kes tahaks nagu natuke paremat tulemust, et siis on jah, seal vaja sealt teatud baasasju ära teha, nagu kasvõi enda selline brändihääl paika panna, üldse anda ette, mis on sinu sõnumid, mis on su eristumine ja kõik see pool. Et seal on nagu teatud asjad, mida võib-olla jäetakse nagu tüüpiliselt lihtsalt tegemata, miks see vastus tuleb siis nii üldine või see tekst ka nagu selline. Ja noh, võib-olla jah, et ei panda ka piisavalt seda enda panust sisse, et sellist enda mingit kogemust, mingisuguseid kliendilugusid või midagi sellist, mis teeks selle teksti siis nagu personaalsemaks. Et aga mis sina, Triin, arvad, et kuidas siis ai ajastul olla ehe, et tekst ei muutuks selliseks liiga üldiseks või masinlikuks ja et robotlikuks? no ma arvan, et ega selleks mingit ühte konkreetset valemit ei ole, sest noh, mis on autentne, autentne on see, mis lugejale mõjub autentsena, see, millega ta suudab kuidagi suhtestuda, see, kus ta tunnetab mingit emotsiooni, mingit inimese enda ideed ja noh, see on mingis mõttes hästi individuaalne ja ütleme, kui sa nüüd oled professionaal ja sinu elukutse ongi teksti kirjutada, copywriter, turundusinimene, siis sul on vaja jälgida niigi igasuguseid reegleid. vaata kõike, mida sa, Laura, meile siin õpetad kogu aeg, et mis on hea reklaamivalem, mis on hea turundusteksti valem ja siin on need oma loovuse rakendamise võimalused nagunii natuke piiratud. et sellisel juhul ongi hästi oluline, et sa nii-öelda tunneks seda vaenlast ja teaks või oleksid teadlik, et mis on need jooned, mida inimesed tajuvad kui ai kirjutatud teksti. et selleks on hea esiteks hoida kätt pulsil, kogu uurida, et millest inimesed räägivad, et mis on see, mis nende lugejate arvates iseloomustab ai kirjutatud teksti, et mille järgi saadakse aru, et on ai kirjutatud tekst. ja teiseks sa saad ai-l endal lasta analüüsida, et on võimalik teha endale näiteks mingid ai markerite listid, kus on ära toodud kõik need erinevad jooned, mis on iseloomulikud ai tekstile, näiteks noh, ütleme hästi lühikesed ühepikkused laused, hästi mõõdetud ühepikkused lõigud, nagu joonlauaga tehtud, ehk siis need lühikesed laused, 3 tükki üksteise all, siis teatud sellised väljendid, ütleme, et kui noh, minu jaoks on, kui keegi kirjutab midagi,
et ma hakkan midagi järgmisele levelile, järgmisele tasemele viima, no siis on selge, see ai. See on. Ja et professionaalina sa võiksid olla teadlik sellistest asjadest ja sa ei pea tingimata kõiki neid jooni vältima, aga et ehitama stiil teadlikult selle ümber, et mida sa kasutad, mida sa ei kasuta, mida sa kombineerid mingil viisil omaenda stiiliga. ütleme, kui sa oled selline rohkem hobikirjutaja, siis sa võid rohkem vabadust lubada, otsida, ütleme, selliseid julgema kiiksuga nurki, kasutada selliseid unarsõnu, mida ütleme, tänapäeval enam väga ei kasutata, mille tähendust võib-olla kõik või enamus inimesi ei tea ja siis peavad hakkama uurima. Ja noh, ütleme see ongi, et anna ai-le see markerlist, et las ta võrdleb sinu teksti nende joontega, mis on seal välja toodud. Ja seda, ütleme, kui sul on see market list tehtud, noh, neid jagatakse sotsiaalmeedias, erinevad koolitajad on jaganud, et neid peab üsna sageli uuendama, sest see info aegub suhteliselt ruttu. Et teoreetiliselt on võimalik ai õpetada enda stiilis rääkima, et noh, nii-öelda panna ai seda autentsust matkima, aga sellisel juhul sa pead olema selle ai-ga ikkagi juba märkimisväärselt eeltööd ära teinud ja mingi oma mõtte, oma isiksuse talle juba sinna sisse söötnud, mida ta töötleb. et äh, et noh, keegi ei saa öelda, et mida või kuidas sa pead kirjutama, et noh, oluline on see, et sa ise mõtleks ja analüüsiks, et mida ja kuidas sa kirjutad ja kui palju sa ise sellele tekstile juurde ja kaasa mõtled. et see ai ikkagi nagu ta kiirendab sellise mõttetu sisutu keskpärasuse loomist ja et see, et, äh, et põhimõtteliselt see autentsus ongi nagu see sina, mis seal tekstis on. ja olen nõus, et ma ise võib-olla olen natuke juba ära harjunud, et on need ai tekstid, sellepärast et ma saan nendest inimestest ka aru, et kes võib-olla ei ole väga head kirjutajad, et need tulevad, aga et no, mõnikord on ka see, mulle tundub, et need, kes tegelikult suudaks paremini, nad muutuvad laisaks, et lasevadki kõik ai-l teha, et noh, kuna see on nii kiire ja lihtne, aga noh, võib-olla kiiruga nagu läheb meelest ära, et seda enda häält sinna nagu sisse panna, rohkem enda mõtteid, enda kogemusi, kohalikku konteksti, võib-olla klientide käest saadud sellist nagu kliendi häält enda turundustekstidesse, mis no siis klienti nagu kõnetaks, et kuidas sinu klient räägib, seda ai ei tea, on ju, või mida sinu klient mõtleb konkreetselt. et kõik see pool on siis nagu see, mida võiks siis rohkem olla. ja sinu hääl on ka see, vabandust, ma segasin Jah, vahele. et sinu hääl on ka kõik igasugused, ütleme, metafoorid, mida sa kasutad, kõnekujundid, igasugused võrdlused, mis on, ütleme, sinu konkreetsest kogemusest tulenev, ütleme, eneseiroon sarkasm, noh, mida ai üldiselt ikkagi nagu ei taba hästi. et äh, miks see on oluline, et me kirjutaksime ikka enda häälega, on see, et sa mainisid neid inimesi, kes ise võib-olla hästi rääkida ei oska, et aga mille põhjal nemad esiteks oma selle ai välja koolitavad, et neid kirjutada ja et nende inimeste jaoks oleks mingit sellist positiivset eeskuju, sest kui ühel hetkel, kui noh, sellist ai pläusti saab tohutult palju, siis
ai genereeribki seda juurde ja juurde sellesama enda genereeritud ai pläusti näitel ja inimestel kaob ära see taju nagu, et mis üleüldse on see hea tekst, et ja milline see autentne tekst üldse võiks olla. Et ühesõnaga kokku võtta, et siis ütleme, need, kes oskavad kirjutada, et nendel on nagu mingis mõttes moraalne kohustus kirjutada selleks, et oleks mille pealt õppida nii-öelda. mitte selles mõttes, et ai hakkaks paremini, et mitte selles mõttes, et õpetada ai-d paremini autentsust matkima, vaid pigem just sellepärast, et inimene, lugeja ise saaks aru ja näeks ja ei unustaks ära seda vahet, et mis on autentne, mis ei ole autentne tekst. ja väga head mõtted ja üks marker, kuidas nagu enda teksti testida, on see, et ükskõik, kas on ai kirjutatud või mitte, et kas sulle endale meeldiks seda lugeda. Ja noh, see on hea test, et selles suhtes, et kui ikkagi ei meeldi, siis miks lugejale peaks meeldima, onju, või noh, selles suhtes siis peab sellega võib-olla natuke tööd tegema, oleneb, kui oluline tekst see on, onju. kas see on mingi mööduv sotsiaalmeedia postitus või see on su tähtis kodulehed, või maandumisleht, et noh, see sõltub asjaoludest. aga jah, et siin on nagu, eks on keeruline ajastu ja keerulised muutused, et aga see on selline mõtteaine jah, et mida selles suures vaimustuses ei tasu ära unustada, see autentsus ja selline enda hääl, sest jah, muidu ka mingis mõttes noh, on võib-olla kõlab vastu see tühjus sealt, et kui sinna ei ole enda seda panust pandud sinna tekstidesse, et see on nagu see, mis siis ka sinu klienti enam ei kõneta lõpuks, sest kui see on nii üldine ja nii selline jah, ühe malli järgi tehtud, et siis kaob see nagu eristumine ära võrreldes teiste konkurentidega ka, et selles suhtes need asjad. aga ma liiguks edasi, et ma küsiks ka võib-olla sinu enda sellise kogemuse kohta, et kuidas, mis kanalites sa üldse ise sisu lood või et kas sa teed nagu sisuplaani ajal või sul on emotsiooni ajal see näiteks postituste loomine või mis iganes tekstide kirjutamine, kuidas sa ise seda sisu lood kõige rohkem? No, mina kirjutan Facebookis ja LinkedInis vaheldumisi ja üldiselt kipub ikkagi nii olema, et ma kirjutan selle emotsiooni ja inspiratsiooni pealt, et ma olen endale teinud erinevaid sisuplaane ja kavasid ja olen neid lasknud ai-l genereerida ja ise erinevate template'ide põhjal ja ma ei ole suutnud mitte ühtegi neist reaalselt järgida. ja karta on, et ega ma edaspidi ka ei hakka suutma, et ma üldiselt võtangi nii üsna vabalt seda sotsiaalmeedia sisu loomist ja kirjutamist ja võtangi endale vabaduse kirjutada siis, kui ma tunnen, et mul päriselt on midagi öelda, mis kedagi võiks kõnetada ja noh, ma tean, et öeldakse, et peab olema nähtav ja mingi sagedusega postitama ja seda kõike. aga, ja ma tean, et kui ma oleksin valmis nende valemitega ja reeglitega arvestama, siis ma võib-olla oleksin mingis osas edukam ja nähtavam. ja noh, praegu ma selle riski võtan, et ma pigem olen harvem nähtav ja siis, kui ma heaks arvan, et alternatiiv oleks punnitada midagi noh, nii-öelda vägisi käsu peale ja üldiselt ma valin seda mitte teha. et kui mul millestki kirjutada ei ole, siis ma ei hakka oma ruumi või seda sotsiaalmeedia ruumi täitma millegagi, mis minu enda jaoks sellist piisavat sisu ei kanna ja ma
eelistan uskuda, et need lugejad ja kliendid, kes nagu päriselt minuga resoneeruvad, et nad ei kao kuskile. ja väga tore, aitäh, et jagasid. Et ja, et sul on see, et pigem kvaliteet eelkõige, mitte kvantiteet, et eks seda on nagu erinevaid strateegiaid ja põhjuseid, kuidas keegi teeb ja noh, kindlasti need, kes teevad teenusena, nad ei saa seda endale lubada, siis just, peabki absoluutselt. leidma nagu selle, noh, ikkagi ka ma leian, et päris tühjalt kohalt nagu luua, et lihtsalt teengi kiire mingi AI-ga genereeritud teksti valmistada üldse nagu ei ole selle juures, et siis see nagu pigem ei ole hea, et pead leidmagi siis päevas need hetked, kus sul on rohkem energiat, kus sul on seda soovi siis luua seda inspiratsiooni, et see annab igal juhul nagu parema tulemuse. Olen märganud Ja ma äh,. absoluutselt ei soovita kellelgi kirjutada nii, nagu mina kirjutan, selle kaootiliselt, et pigem ikkagi tehke nii nagu peab ja töötab. Sest et minu, okei, minu jaoks aga see ei tööta ja noh, mul on vabadus valida, kuna ma ei müü seda teenust otseselt. ja aga et kui üldse nagu, kui mõelegi ainult ütles tekstide kirjutamiseks või üleüldse, et kui sul on nagu selline päev, kus sul on nagu vähe energiat või motivatsiooni, et kas sa siis võtad AI appi või on sul mingid muud trikid, nipid, kuidas ennast nii-öelda käima saada, et räägi sellest poolest ka, et ega pidev selline tegutsemine, sisuloome, kõik see ju võtab energiat iga päev, ei ole see nagu, kus sa oled nagu top level on ju, et mis sind aitab, kui sul on vähe motivatsiooni? mul on mõned nipid olemas küll ja neist ma olen natuke LinkedInis kirjutanud ka. Üks hästi tore nipp on meie, ütleme, siinse selle grupi kaaslase Stiinaga esmaspäeva hommikuti selline body double sessioon, kus me avame siis Zoomi vestluse ja siis alguses räägime mõne sõna oma plaanidest ja siis lihtsalt 2 tundi hoiame mõlemad kaamerad sees. nii et mul on siin kõrval ekraanil Stiina, kes ka tööd teeb koos minuga ja see annab sellist motivatsiooni ja julgust ja lükkab käima, et täitsa soovitan proovida, et kellel on selline esmaspäeva hommikuti sellise nädala alustamisega probleeme. aga ai on mul ka kasutusel, et minu põhiline mure ei ole mitte niivõrd see motivatsioonipuudus, kui lihtsalt selline energiapuudus ja ärevus ja selline alustamise raskus, et kus ma, ütleme, jokutan, otsin kõrvaltegevusi ja ei suuda peale hakata sellega, millega peaks peale hakkama ja ei suuda vahel isegi mõelda välja, et mis see on, millega ma nüüd hakkan peale, et noh, ma ei tea, kui paljude kuulajatega see nüüd resoneerub. igatahes sellistel hommikutel ma siis põrgatangi oma mõtteid ai-ga ja mul on spetsiifiline tehiskaaslane GPT ehitatud just sellisele ülesandele üles, et ta aitab mul spetsifitseerida ülesanded ja seada prioriteedid ja jagada need ülesanded nii-öelda lõikudeks või juppideks ja sellele GPT-le või assistendile ma olen siis hästi täpselt kirjeldanud ennast, oma tegevust, oma neid probleeme, neid samu alustamisparalüüsi, kõike muud seal. olen talle sisse söötnud psühholoogia-alaseid teadmisi. olen ta teinud hästi targaks selles valdkonnas ja siis ma
alustangi päeva sellega, et ma lihtsalt häälkäsklusega loen talle ette kõik oma mõtted, mis mul parasjagu on, kõik ideed, mured, ühesõnaga selline brain dump. ja siis see assistent teeb minu jaoks sellest vestlusest kokkuvõtte, et ta korjab sealt välja sellised konkreetsed mõtted, et sul on nüüd teha need ja need ülesanded ja et prioriteet peaks olema see ja see, et kuidas on sinu energiatasemega täna, ahah, sul on selle kõrge energiaga päev, siis alustame sellest ja sellest, kõigepealt võtame ette, ütleme, selle ülesande, sealt saad oma selle esimese kiire dopamiinilaksu kätte ja siis hakkame tegelema sellega ja jagame selle ülesande nendeks ja nendeks juppideks ja teinekord mul sellise vestluse peale kulub noh, ütleme kuni pool tundi ja see on minule isiklikult hästi suureks abiks nii-öelda päeva või nädala käimasaamisel. ja noh, teine assistent mul on veel, mis on spetsiaalselt tehtud kui selline tegevjuhi assistent, kelle käest ma siis küsin selliseid, ütleme, spetsiifilisemaid küsimusi, tehnilisemaid küsimusi, et aga need on minu nipid. ja väga lahe, et kindlasti ma mõtlen, et on oluline ka päris inimestega suheldes, mul hea meel, et Mhm. sa selle poole välja tõid, et Triin ja Stiina mõlemad on siis minu sisuloome mentorgrupi liikmed, et on tore, et nad on leidnud selle sõpruse, selle võimaluse niimoodi koos töötada. aga jah, et siis puudutab neid assistente, siis see on ka nagu väga lahe mõte ja ma ise kasutan ka tihtipeale lihtsalt nagu oma ärialaste asjade nagu mõtete põrgatamiseks või selleks, et mis, noh, ma ei tea, millega edasi minna, siis et oleks nagu keegi vastaks midagi, et ma ei peaks enda peas seda dialoogi tegema, et see on nagu kindlasti hea mõte, mida ettevõtjana nagu kasutad. aga ma ei tea, kas siin on neid, kes ei ole üldse väga ai-d kasutanud, et aga noh, võib-olla kuulajate seas siiski on, kes on vähe kasutanud, et mida sa soovitad neile, kes ei oska nagu kusagilt pihta hakata või sellega nagu rohkem nagu sina peale saada? tee lihtsalt omale see konto, kas ChatGPT, Claude, Gemini, Mistral, mis iganes sa valid. tee endale konto ja hakka temaga rääkima, nii nagu sa hakkaksid rääkima teise inimesega. ütle talle, et ma olen ai küsimustes täiesti algaja ja mul oleks vaja abi ja juhendamist ja palu tal koostada õppeprogramm. ütle talle, et ta küsiks sinult küsimusi, mis aitaks seda programmi koostada ja et ai on väga hea õpetaja, kui sa lased tal ennast õpetada, ta kohandab ennast täpselt sinu tasemele. lihtsalt sa pead talle kirjeldama, kes sa oled ja mida sa täpselt tahad. või kui sa ei tea, mida sa täpselt tahad, siis ütlegi, et ma ei tea, mis mul täpselt vaja on. et aita mul selgusele jõuda. ja siis sotsiaalmeedias muidugi jagatakse hästi palju igasugust sellist materjali, ma arvan, kõik on näinud erinevaid PDF-e, kus on õpetused, et how to master ja mida iganes, et neid on erinevatele tasemetele, et nendega ma oleks ettevaatlik, sest selline materjal on reeglina mingisuguse, ütleme, tasulise materjali või liitumise reklaam, et sa võid võtta ja kopida, ütleme mõne sellise või endale alla laadida, kui julged. aga et ühesõnaga anna see pilt või tekst ai vestlusaknasse ja palu tal analüüsida, ütle, et kas, et
kas see on adekvaatne info ja kas mul on sellega midagi peale hakata. ja siis ai ütleb sulle, et nii, et siit võid kõrva taha panna selle ja selle, ülejäänu on ai-s müügist lapp. Või siis, et see on, need ja need faktid on aegunud või ebatäpsed. et mina olen seda ise päris palju teinud just nüüd viimasel ajal Claudega tutvudes. jaa, kuule, väga head soovitused, sest minu arust see on täpselt see, mida tavaliselt ei tehta, et sa hakkad lihtsalt nagu rääkima, on ju, no mis on üks variant, aga et see, et nagu täpselt öelda enda tase ja kõik see, et koosta mulle siis, keegi võib-olla jah, mõni siin kuulajatest tahaks nagu Claude'i katsetada, et siis just nagu sellised juhised kohe ette anda, et tunnistadagi, et sa ei ole varem kasutanud ja et kuidas peaks kasutama, et see, et saaksid ise õpetada, see on nagu ju fantastiline soovitus. Et noh, tegelikult praegu ongi ju hästi suur trend või noh, Ameerikast on see trend alguse saanud, et just, et minnaksegi chat-GPT-lt üle Claude'ile ja et see on nagu noh, ongi nagu ütleme, sihuke mood praegu. et aga, et mille sinu kogemus on, et kas Claude on päriselt parem või milleks ta parem on, et kas peaks selle trendiga nagu kaasa minema, et jätma siis chat-GPT sinna paika ja hakkama Claude'i kasutama? mina ei läheks selle haibiga kaasa, et kui sa tahad lihtsalt katsetada, sul on lihtsalt uudishimu, et mida see Claude suudab teha või näiteks sul on mingid konkreetsed ülesanded, mida sinu ütleme, praegune lemmik keelemudel ei suuda täita, siis jumala eest uuri, katseta. et aga mitte sellepärast, et Claude nüüd oleks, ütleme, tõestatult kõige parem. et, et nad on erinevad. nagu ma juba mainisin, et neil on justkui natuke erinevad isiksused ja et võib-olla, et sinule sobib üks asi paremini kui teisele. näiteks ma olen tähele pannud, mis mulle Claudi juures hästi meeldib, on see, et ta ei topi emotikone oma teksti sisse. ja noh, chat-GPT-lt mina neid emotikone ei ole suutnud ühegi käsklusega veel täielikult välja juurida. aga noh, see ei ole nüüd üks ja ainuke argument üleminemiseks. et pigem uuri ja katseta, et chat-GPT ja Claude ja, või võib-olla siis ka muud keelemudelid, nad pigem täiendavad üksteist. sa võid esitada neile mõlemale sama küsimuse, sama ülesande, võrrelda, millised vastused sa saad. aga, aga selles mõttes jah, et lihtsalt trendi pärast chat GPT-lt Claudele üleminekut mina isiklikult küll ei näe põhjust soovitada. jaa, aitäh sulle, sest tõesti iga trendiga ei pea ju alati kaasa jooksma. et aga ütle siis, et mis programme sa ise kõige rohkem siiski nagu kasutad, et sa mainisid siin juba, oled maininud Claude'i, ChatGPT, Perplexity't, aga et milliseid sa kõige rohkem kasutad ja mille jaoks või miks, et lihtsalt võib-olla sihukest ülevaadet saada, et noh, mida võiks proovida, katsetada veel. no minu senine lemmik ja esimene nii-öelda tehiskaaslane oli ChatGPT ja sellega ma olen nagu kõige rohkem kodus. ChatGPT-s on mul tehtud enda need spetsiifilised assistendid või GPT-d, mis on välja õpetatud vastama, ütleme, teatud valdkonna küsimustele hästi spetsiifiliselt minu jaoks, minu tegevuse, minu äri jaoks. ja näiteks chat GPT ütleme, projektide eelis võrreldes siin Perplexity, Space'ide ja Claude projektide
Claude projektidega on see, et ChatGPT projekti siseselt on igal vestlusel juurdepääs ka kõigile teistele selle projekti vestlustele. Et Claudel näiteks seda funktsionaalsust ei ole praegusel hetkel. Aga näiteks Perplexityt ma kasutan sellise kiire info otsinguks. Ta annab allikad, nüüd juba tegelikult annab ChatGPT see, need mõtlevad mudelid ja Deep Research ka allikad, aga ütleme, ma olen kuidagi harjunud selle Perplexity infootsinguga ja Perplexity boonus on see, et sa saad ühe ja sama vestluse sees vahetada keelemudelit. Et sa saad küsida selle küsimuse näiteks ChatGPT-lt, siis lasta ChatGPT-lt vastust töödelda, siis küsida järgmise küsimuse ja lasta oma vestlust analüüsida hoopis Claudel või Geminil. Et minu jaoks on see selline päris põnev funktsionaalsus, mis Perplexity kasuks räägib. Claude käest ma olen nüüd viimasel ajal, viimased kuud küsinud sellist hästi tehnilist abi, ütleme WordPressi osas, erinevate, ütleme, vibe koodimiste osas. Mul on Claude tõmmatud oma arvuti terminali, ma olen ehitanud seal endale mõned selle automaatsed töövood üles ja see on minu selline praeguse hetke nii-öelda lemmikmänguasi. aga et ma hetkel ei tunne, et mul oleks vaja neid ütleme, erinevaid keelemudeleid katsetamiseks juurde või et ma tahaksin, ütleme, mõnest neist loobuda. Selge, et ega jaa, ChatGPT, ma tunnen ka Eestis on olnud selline väga populaarne tööriist ja ta endiselt on ja noh, Claude on nüüd tegelikult see koodimise jaoks on nagu, öeldakse, et nagu parem tööriist, aga et see on jah, kes tahavad juba see koodimisega või nagu siis tehnilisemate asjadega rohkem katsetada. aga noh, sa võid katsetada ka niisama on ju tõesti, et anda ChatGPT vastust teisele keelemudelina analüüsimiseks, et saada seda nagu kriitikat ja sellist nagu paremat tulemust aga kui sa annaksid praegu kuulajale äkki 2-3 lihtsat soovitust, et mida võiks sellel nädalal näiteks ai-ga katsetada, et mis need oleksid? no esiteks seesama mõtete põrgatamine. kirjuta ai-le või räägi talle, et mul on selline teema ja lase tal küsida küsimusi ja täpsustada. Siis teiseks, kui sa kirjutad mingeid tekste, siis lase tal vaadata, ütleme, mingit teksti selle sihtrühma silmade läbi, kirjelda talle hästi põhjalikult seda, millised inimesed võiksid seda sinu teksti lugeda, kelleni sa tahaksid oma teksti juurde, oma tekstiga jõuda. kirjelda nii põhjalikult, kui sa vähegi oskad ja siis ütle ai-le, et kuidas, et mis mõtted sellisel inimesel seda teksti lugedes tekiksid, mis oleksid vastuväited näiteks. või siis ütleme proofreading, ütleme mingisugune selline näiteks sotsiaalmeedia artikkel, võtta, kopida ai-le, küsida, kas see info on seal adekvaatne, kas seal on faktivigu, kas sealt on midagi mulle kõrva taha panna, arvestades seda, mida sa minu ütleme töödest ja tegemistest tead. ja noh, ütleme, kes veel ei tea, grammatika. ChatGPT-s on eesti keele automaattoimetaja. minu jaoks täiesti asendamatu abiline.
nii, kas oli kolm ära või oli üks soovitus veel või kuidas? ja nüüd tuli 4, jah. Tuli 4 jah ja mina isiklikult ka copywriter'ina hästi palju kasutan selle kritiseerimise seda funktsiooni, sest minu arust see on äärmiselt hea funktsioon, mille jaoks kasutada. Ja no muidugi alati peab ka nende soovituste suhtes olema kriitilised, mõned soovitused ma ei võta kõike kuulda, mis ta ütleb, et seda ei saa võtta puhta kullana, aga et siiski see avab su silmi sellele, mida sa tihtipeale ise ei näe, et see on nagu tõesti väärt soovitus ja ka kõik teised asjad, mida siin Triin ütles. Aga ma tahtsin natuke rääkida ka sellest, et sa oled ka minu sisuloome mentorgrupi liige, et mentorgrupp nüüd tegutseb juba, saab maikuus 2-aastaseks. Mis on sinu jaoks olnud väärtus selles programmis osalemisel? Igasugune teooria, kõik need valemid, millest sa räägid, noh, mina olen isiklikult eluaeg olnud selliste igasuguste valemite kasutamisele loometöös hästi vastu. See kuidagi tekitab minus alati sellist tõrget, et mis mõttes sa ütled mulle ette, et vot, et kui ma kirjutan seda reklaami, ma pean järgima seda punkt 1, punkt 2, punkt 3, ma ei taha. Ja minu suurim selline taipamine oli see, et kui sa tahad neid, ütleme, edukalt reeglitest mööda minna ja neid murda, sa pead neid tundma kõigepealt. et nendest sinu loengutest ma nagu sain äkitselt aru, et milleks need reeglid on olemas ja miks on vaja neid teada. Ja teine hästi suur äratundmine oligi see, et ma ei saa kõike otsustada enda järgi. See, mis meeldib mulle, see ei pruugi meeldida teistele. Ja seda on õudselt lihtne ära unustada. et mina ei ole kõik inimesed. Ja noh, just see, et kuidas analüüsida neid, et mismoodi mingitele, ütleme, isiksustüüpidele või sõnumitüüpidele läheneda ja siis, et kuidas mina ise tahaksin, et minule lähenetakse, et see ei pea olema vastuolus, vaid seal on võimalik mingi selline oma kesktee leida. et ma ei tea, kas see nüüd ja ma saan vastas. aru, millest sa räägid, et tegelikult tõesti copywriting us on hästi palju see kliendikesksus, et sa pead aru saama, et kes see klient on ja mida ta tahab, ja loomulikult noh, muidugi ka, et ühendada siis mida klient tahab ja see, kuidas sa ise räägid, et noh, see ongi selline töö. Aga tead, see on nagu see asi, mis võib-olla mõnikord jääb nagu kahe silma vahele, et ma lihtsalt kirjutan nii nagu noh, mina tahan või lasen chat'il teha mingi teksti onju, aga et sa ei tohi ära unustada seda, et see on nagu sinu klientidele ja see peab nagu neid kõnetama, et see on nagu selline oluline asi, mis juba eristab turundusteksti muudest tekstidest, eks ole. Ja mis teise asjana, ja et need valemid, et jah, et tegelikult ongi, et sa võid ka ju lasta ai-l kirjutada mingi valemi järgi, aga sa pead teadma, mis need valemid on ja mille jaoks ja mis on parimad valemid, et mida kasutada üldse copywritingus, et see on nagu ka see asi, mida jah, siis saab õppida ja no tegelikult on ka noh, valemeid, mis on rangemad, mis on nagu vähem ranged, ka nagu lugude jutustamisega on valemeid, kus on nagu saad rohkem seda enda häält sisse panna, et tõesti neid asju on erinevaid, mida sa nagu rakendada. Aga kellele sa muidu soovitaksid, keegi kuulajatest nagu mõtleb, et kellele see sisuloome mentorgrupp võiks olla? Kõigile, kes on vähegi kirjutamisest huvitatud, copywriting või blogi kirjutamine või sellise olulisemas mahus sotsiaalmeedia tekstide kirjutamine, et kui sa tahad teada, kuidas seda nii-öelda päriselt tehakse, kuidas see päriselt käib, et mitte nii ise põlve otsas nikerdada, et siis see mentorgrupp on sinu jaoks. Teiseks, seal on, kui sa otsid seltskonda, inimesi, kes mõtlevad sinuga ühtemoodi ja on huvitatud samadest asjadest, siis oma sellise, ütleme,
sotsiaalse ringi laiendamiseks, see on hästi tore. mina olen siit grupist leidnud päris mitu sellist enda moodi mõtlevat inimest ja eeskujus Tiina, Kadri Keerme, et see võib-olla see ongi see kõige olulisem, et kui sa otsid, et kõigile neile, kes otsivad enda ümber neid inimesi, kes oleksid ka huvitatud nendest kirjutamise teemadest. jaa, aitäh sulle. Et meil ongi nüüd tegelikult 5. juunil meil tuleb ka füüsiline kohtumine Tallinnas, saame päriselt kokku mentorgrupi liikmetega, ma olen nii põnevil, ootan seda kohtumist juba. Ja lisaks sellele, et järgmine nädal on meil siis 5. mail on meil ka koolitus, kuidas rääkida kliendi keeles ehk kuidas sa saad enda teksti siis muuta vastavalt sellele, mida just sinu klient ütleb või tahab ja kuidas seda teha, kuidas seda arvesse võtta, et seda muuta seda teksti selliseks, et ei oleks üldine, vaid just sinu kliendile sobilik. Ja lisaks sellele me oleme teinud väga erinevaid selliseid materjale või koolitusi on meil selle kohta, et kuidas teha siis taustauuringuid, kuidas leida see eristumine ja teha konkurentide analüüs näiteks või ka meil on ka chat-GPT kasutamine sisuloometöödes, selline baaskoolitus, mitte väga nagu süvitsi minev, aga sellised põhiasjad on meil olemas ja tegelikult sul peabki ükskõik, kas sa kasutad kirjutamiseks ai-d või ei kasuta, et sellised põhiasjad peavad olema läbi mõeldud just, et mis on need sinu sõnumid ja sinu brändi hääl ja kõik see eristumine, et kui sul on see pool tegemata, siis sa võidki saada lihtsalt väga üldiseid vastuseid. Et jah, selline väike töö tuleb ära teha enda siis brändi või siis, kui sa kliendile kirjutad kliendi jaoks, et just üldse luua selliseid tekste, mis kõnetaksid sinu kliente. Ja noh, muidugi meil on erinevaid teemasid alates kodulehe tekstidest, meiliturundusest, blogi, et kõik, noh, kui see on midagi nendest on, mida sa tahad teha põhjalikumalt või arendada, et siis see on nagu hea koht, kus olla, sest meil on ka küsimuste kõned, kus ma annan siis tagasisidet, ma saan sulle anda lugeda sinu asja, kirjutise läbi või vaadata sinu kodulehte ja anda soovitusi, et mida siin kohendada, muuta just sellise terava copywriteri silmaga. Et see on jah siis sisuloome mentorgrupi pool, mida ma juba teen 2 aastat, et kes keda huvitab, siis vaadake, Sandra pani siia lingi. Aga nüüd ka siis see, et varsti võtame ka kohe mõned küsimused, vaatan, kas siin on mingeid küsimusi tulnud või kui ei ole, siis pange veel küsimusi. Et Triin, et kuidas see sinuga ühendus saab, et ma tean, et kindlasti siin on inimesi, kes tahaksid, neil oleks vaja ai kasutamisel abi, et kuidas saab sinu poole pöörduda või võib-olla sinuga mingit konsultatsiooni või midagi võtta, et ma tean, sa oled LinkedInis, et Sandra paneb kindlasti LinkedIni profiili, aga räägi veel, et kuidas sa saad aidata praegu kuulajat, vaatajat. ma saan aidata just neid esimesi samme teha ai alal, näidata, mida ja kuidas. kui sul on huvi mõne sellise spetsiifilise assistendi GPT vastu, mida ma siin kirjeldasin, ma saan sulle sellise valmis teha või näidata, kuidas, mis, mis infot sinna panna, mida mitte panna, kuidas oma sellist tehiskaaslast panna rääkima sulle vastama sellisel viisil, nagu sina tahad ja aidata sul ära teha kõik esmased seadistused. või siis või siis näiteks põrgatada sinuga, issand, see on nii tobe väljend, ülekasutatud väljend, see mõtteid põrgatama, selle asemele peaks midagi paremat otsima juba. et vahetada mõtteid sellest, mida kõike ai abil võiks teha ja kuidas sinu tööd ai abil lihtsustada, et ma aitan sul näha neid kohti sinu töös, mille osas sa võib-olla isegi ei taipa
ise selle tehiskaaslase abi otsida. jaa, just, et kindlasti pange LinkedInisse, saatke sõbrakutse Triinule ja siin on ka kodulehe link, et võidate vaadata kodulehte ja siis paluda konsultatsiooni või koostööd, et võtke ühendust, kes tunnevad, et nad vajaksid spetsiifilist abi siis ai seadistamisel või nende assistentide loomisel, millega iganes sul on abi vaja, et Triin on väga sügavuti selle teemaga tegelenud. Et aitäh sulle, et selle info ja vestluse eest, et sain siit enda jaoks ka nagu väga huvitavaid ideid ja mõtteid, et mida veel katsetada. aga ma korraks vaatan, et kas meil on siin ka küsimusi, et vaatan siin Sandra vist lihtsalt pannud meie küsimusi, et vaatan. Sandra, sa vist oled küsinud, on ju, et kas ai-lt saab küsida täpselt juhist, kuidas teda seadistada, nii et saada sellist tulemust, nagu ma tahan. jaa, See just. on sinu küsimus, eks ole? Mhm. aga sa vist vastasid ka sellele, mul on tunne. Jaa, ma sain sellele täitsa vastuse, aga Facebookis ei ole ka tulnud kommentaare. Okei, nojah, et see on tõesti mitmetahuline ja keeruline teema, et aga kui sa ka tagantjärgi vaatad, pane enda küsimus, mõte julgelt meil ka Facebooki gruppi. Facebooki grupp siis Sisuloma abc, kui sa ei ole veel liige. ja, ja ma loodan, et sa said siit täna kasulikke mõtteid, et just, et mida siis proovida katsetada ja mille jaoks siis ai-d kasutada. Kui praegu küsimusi ei ole, siis Triin, suur tänu sulle, et sa tulid ja olid nõus enda kogemust jagama, enda mõtteid jagama ja soovin ka kõigile teistele siis kuulajatele palju edu ja aitäh, et osalesid. minu poolt ka, aitäh sulle, Laura, aitäh kõigile, kes siin kuulasid. Ja aitäh teile, kõike head.